Allahu Ekber, Allahu Ekber. Артабан киләһе 63-нче хәдистә Ризаетдин Фахретдинов Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләмнең түбәндәге һүзләрен килтерә. Анзилу ан-наса маназилahum. Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләм үзенең был хәдисендә былай дип боера. Анзилу, ягъни урынына ултыртыгыз, урынына төшерегез дигән мәгънәлә. Ан-нас кешеләрне маназилihim. Маназил ягъни ул урын. Димәк, һәр кемде, һәр бер кешене, я булма кешеләрне үз урындарына ултыртыгыз дигән мәгънәлә килә. Әлбиттә, был һүзмә-һүз тәрҗемә иткәндә. Әмма без был хәдистең мәгънәһен Ризаетдин Фахретдинов та һәм без дә безгә былай дип аңлатып бирә. Ул да булһа инде һәр бер кешене дәрәҗәһен белегез дигән мәгънәлә. Һәр бер кешенең дәрәҗәһе була, менә шул дәрәҗәне белегез дип. Һәм инде Ризаетдин Фахретдинов был хәдискә тәфсир кылып, был хәдискә шәрх кылып былай дип әйтә. Расулуллаһ хәзрәттең был һүзе бик әһәмиятле һәм йөкмәткелелер ди. Һәм ысынлап та безнең өчен бик мөһим булган әйбер. Һәр бер кешене уның дәрәҗәһенә, уның эшләгән эшенә карап баһалау. Һәр кемде үз дәрәҗәһенә ултырту һәм һәр кемдең үз хәленә генә мөнасиб мөгаләмә кылу лазимдер ди. Ягъни һәр бер кешенең менә шул үзенең дәрәҗәһеннән сыгып баһалаудыр ди. Ләкин буның өчен кешеләрнең мәртәбәләрен дөрес аңларга ла кирәк. Һәм инде Ризаетдин Фахретдинов әйтә, әгәр дә инде без ниндәйдер авторларны, язучыларны, китап язган кешеләрне уларның китабының зурлыгынан карап түгел, уның йөкмәткеһеннән карап баһаларга тиешбез. Галимнарны уларның кешеләр алдында югарырак тавыш белән һөйләүеннән карап түгел, я булмаһа ниндәйдер кешеләр алдында күркәм һүзләр һөйләүенә генә карап түгел, ысын баһаны карап билдәләргә тиешбез дигән фикер әйтә Ризаетдин Фахретдинов. Һәм инде артабан ул ошо мәсьәләгә лә тукталып китә, дини мәсьәләгә дип әйтә игәндә, дин галимнәре тураһында монда бер фикер әйтә инде. Чөнки кайһы бер кешеләр үзләрен башка дәрәҗәгә куеп, ысынлыкта улар бер дәрәҗәне биләп торһа, әмма кешеләр алдында улар үзләрен икенче итеп күрһәтеп һәм кешеләргә карата дөрес булмаган эшләр кылалар, зулым кылалар ди. Һәм инде ул мисал итеп әйтә, кемдер үзен султан, әүлия дип, үзен изге дип һанап, һәм башка төрле юллар менән кайһы бер кешеләрнең мусулманнарның мал-мөлкәтен талайдар дигән мисалдар килтерә. Ягъни уларның дәрәҗәһе бөтенләй икенче, әмма кеше алдында үзләренең дәрәҗәләрен югарырак күтәреп, һәм инде кешеләр алдында менә ошо дәрәҗәһен файдаланып, дөрес булмаган, ысынбарлыкка туры килмәгән дәрәҗәне файдаланып, башка мусулман халкына зулым кылалардыр дигән фикердә әйтә. Һәм шуңа күрә лә инде Ризаетдин Фахретдинов һәр бер кешене үзенең эшләгән эшләренә карап, уның дәрәҗәһенә карап баһаларга сакыра. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләмнең хәдисен безгә шулай дип аңлатып бирә. Һәр кемде үз урынына ултыртыгыз, ягъни һәр кемде дәрәҗәһенә карап, эшләгән эшләренә карап баһалагыз дигән мәгънәлә. Аллаһу Экбер, Аллаһу Экбер. Артабан киләһе хәдистә 64-нче хәдис исәп буенча Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләм былай дип әйтә. Ансур ахака залиман ау мазлуман. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләм үзенең сахабалары белән булган вакытта бына тап ошо һүзләрне әйткән. Бұл һүзләрнең тәрҗемәһе, димәк, залим булһа ла, я булмаһа киреһенчә мазлум булһа ла, ягъни башка кешеләр тарафынан яберләнгән булһа ла, үзегезнең кардәшегезгә ярдәм итегез ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләм шулай дип боера. Һәм инде уның эргәһендә ултырган сахабалар буны ишеткәндән һуң былай дип әйткәннәр. Қалу я Расулуллахи, һәдә нансуруху мазлуман, фәкәйфә нансуруху залиман. Сахабалар аптыракка калган. Ысынлап та, әгәр дә безнең берәй кардәшебез мазлум булһа, ягъни башка кешеләр тарафынан яберләнгән кеше була икән, әлбиттә без уга ярдәм кулы һуҙырга тейешбез. Уны яҡларға, уны һаҡларға тейешбез. Нисек итеп, үҙебеҙҙең ҡәрҙәшебеҙ залим булған осраҡта, ягъни башҡа кешеләргә ҡарата зулым ҡылған осраҡта, башҡа кешеләрҙе йәберләгән осраҡта, нисек итеп беҙ уға ярҙам итергә тейешбеҙ, тип һорағандар.
Һәм инде Пайғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям уларга былай дип җавап кайтарган: "Қала таъхузу фауқа ядайһи." Уның кулын тотыгыз. Ягъни, менә ошо залим кеше, башка кешеләрне яберләгән кешенең кулын тотыгыз ди. Ягъни, уга ошо зулым кылырга, башка кешеләрне яберләргә мөмкинлек бирмәгез. Уны туктатыгыз ди. Шуңа күрә лә инде, әгәр дә безнең ниндәйдер якын кардәшебез булһын, башка кеше булһын, зулым кылырга, башка кешеләрне яберләгәнен күрһәк, без уны туктатырга тиешбез. Һәм ошо туктатуды Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям ярдәм дип саный. Ярдәм итү дип саный. Һәм инде артабан Ризаетдин хәзрәт менә ошо хадискә шәрх кылып былай дип әйтә: әгәр дә инде ысынлап та менә шул зулым кылучы кешеләргә карата һәрбер кеше битараф булмаенса, ошондай эштәре вакытында уларны вакытында туктата алһалар, безнең бик күп булган авырлыктар, проблемалар дип әйтәбез хәзерге тел белән юкка сыгыр иде. Һәм инде ул артабан әйтеп китә, менә төрле мәхкәмәләргә йөрү, ягъни судтарга йөрү, бер-береңне гаепләп йөрүләр кәмер иде. Ысынлап та менә шул вакытында туктатылган эш зурга күсмәһә, мусулмандар араһында булһын, халыктар араһында булһын, бөтә булган төрле низахтар юкка сыгыр иде. Шуңа күрә лә инде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям яберләнгән кешене ничек ярдәм итү турында аңлатмай, иң беренче нәүбәттә ничек итеп яберләүче кешегә ярдәм итәргә, ягъни уны туктатырга кирәклеге турында безгә аңлатып киткән үзенең ошо хадисендә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан Ризаетдин хәзрәттең Җавамиул Калам шәрхи китабының да 65-нче хадис итеп күрһәтелгән Пайгамбарыбызның сүзләренә туктап китәйек. Пайгамбарыбыз былай дип әйтә: "Унзуру иля ман хува асфал минкум ва ла танзуру иля ман хува фауқакум. Фа иннаху аждару ан ла таздару ниғматаллахи ғалайкум." Бұл хадисте Тирмизи риваят иткән дип күрһәтә Ризаетдин хәзрәт, һәм инде уның түбәндәге тәрҗемәһен бирә. Дөнья эшләре турында һүз барганда, үзегездән югары булгандарга түгел, үзегездән түбәндә булгандарга карагыз. Бұл эшегез Аллаһы Тәгалә биргән ниғмәттәрне аңларга ярдәм итәрди. Ысынлап та, менә бында безнең бұл дөнья эшләре дигән вакытта, ягъни кешенең матди хәле булһын, уның байлыгы булһын, көн күреше, дөнья көтүе булһын, бына ошо эшләрдә без үзебездән югары булган кешеләргә түгел, ягъни байрак булган кешеләргә, зуррак йортларда яшәгән кешеләргә, зуррак дәрәҗәләр биләгән кешеләргә карарга тиеш түгелбез. Киресенчә, кемдер бездән ошо дөньяви хәлебездә түбәнрәк, ягъни безгә караганда түбәнрәк дәрәҗә тоткан, йорттары бәләкәсрәк булган, һәм инде байлык ягынан да безгә караганда кәмерәк булган кешеләргә карарга кирәк ди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Артабан Ризаетдин хәзрәт күркәм ошондай сүзләрне килтерә. Адәм балаһы дөнья турында үзенән дә югарыга карауды гадәт итеп ала. Ысынлап та, һәрбер кеше үзеннән яхшырак яшәгән кешегә карарга тырыша. Һәм үзен кәмһетергә, үзен бәхетһез адәм һанай башлай ди. Ысынлап та кеше кемдер күршеһе булһын, башка дусы булһын, башка бер танышы булһын, унан яхшырак яшәй башлаһа, бұл дөньяла дип әйтәйек инде, ул уга карата ниндәйдер бер көнләшү тоя. Өметһезләнә, шул югары адәмдәргә асыуы килә һәм дошманлык эзләй башлай ди. Ысынлап та, кайһы бер сакта менә шундай хәлгә лә килеп итә, әгәр дә инде башка кешеләр унан яхшырак яшәһә, уны дошман итеп күрә башлай. Һәм ниндәйдер кимәлдә уның күңелендә өметһезләнүләр барлыкка килә. Ул үзен башка кешеләр алдында ниндәйдер кимәлдә кәм итеп тоя. Менә инде шул туралы Ризаетдин Фәхретдинов әйтә. Әмма үзеңдән түбәндәргә караһа, үзен бәхетле адәмдәрдән һәм Аллаһы Тәгаләнең ниғмәттәренә осраган бәндәләрдән икәнен асыклар иде. Һәм ысынлап та, менә тап ошондай вакыттарда кеше үзенән югары булгандарга түгел, түбән булгандарга, унан да мохтажрак бул дөньяла, унан да ниндәйдер кимәлдә бәхетһезрәк булган кешеләрнең барлыгын күрһә,
ул Аллаһы Тәгаләгә мең тапкыр шөкөр итер ине. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов та бына безгә ошо Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисен аңлата. Әгәр дә инде ниндәйдер авыр мәлдәр булһын, ул осракта без аңларга тиешбез. Бу тормышта безнең хәлебезгә караганда ла авыррак хәлле булган кешеләр бар. Шуңа күрә лә без ошо хәл торышыбызга, ошо байлыгыбызга, ошо тоткан биләгән дәрәҗәбезгә шөкер итәргә тиешбез. Һәм инде тагы ла бер мөһим әйбергә Риза хәзрәт игътибар итә. Ул да булһа, әгәр дә инде без түбәндәгеләргә карарга тиешбез дигән кагыйдә бул дөнья тураһында һүз барһа, гыйбадәт эшләрендә, ахират эшләрендә без киресенчә бездән югарылыкты биләгән кешеләргә карарга тиешбез. Ягъни кемдер күбрәк гыйбадәт кыла, кемдернең тәкъваһы ныгырак, кемдер Аллаһ Тәгаләгә күбрәк зикр әйтә. Һәм менә ошондай кешеләргә без карап, улардан үрнәк алырга тиешбез. Һәм ул былай дигән һүзләрне килтерә Ризаетдин Фәхретдинов: безнең ата-бабаларыбыздан калган югарыга карап фикер ит, түбәнгә карап шөкер ит дигән һүзләрне килтерә. Ысынлап та без инде менә бу осракта үзебездән югары булган кешеләргә карап фикерләргә тиешбез, ягъни ниндәйдер кимәлдә үрнәк алырга тиешбез, өлгө алырга тиешбез. Инде үзебездән түбәндәгеләргә карап, Аллаһка шөкер, безнең хәлебез күп кешеләргә караганда күпкә яхшырак икән. Аллаһ Тәгалә безгә ниғмәттәрне күбрәк биргән икән дип шөкер итәргә тиешбез дигән фикерне безгә yetkерә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең түбәндәге һүзләре yetkерелә. Анхакум ган қалил ма аскараху кафируху. Бұл һүзләрне тәрҗемә иткән вакытта инде бундай фикер килеп сыга. Күп миқдарда, күп күләмдә тыйылган әйберләр әз миқдарда, әз күләмдә лә тыйылган. Ризаетдин Фәхретдинов ошолай итеп тәрҗемә иткән. Күбе исерткән нәмәнең адында мәнигъ итәмен. Ягъни уның әзендә тыямын дигән мәгънәлә. Монда әлбиттә иң беренче нәүбәттә һүз бара безнең исерткес исемлектәр тураһында. Заманына күрә бик актуаль проблемаларыбызның береһе, кызганыска күрә. Һәм әлеге вакытта нисек кенә менә без эскелекте бик зур социаль проблемаларның береһе дип һанаһак, 100 ел элек Ризаетдин Фәхретдинов та тап ошо хәдискә шәрх кылган вакытта ла ошо ук проблеманың барлыгын искә ала һәм уның бик куркыныс икәнен дә әйтеп китә. Һәм инде артабан Ризаетдин Фәхретдинов былай дип әйтә: ислам дине ингәнгә тиклем, Коръән Кәрим төшкәнгә тиклем, гарәп халкы бик нык эскесе халык ине. Ысынлап та без тарихтан беләбез, җаһилия осыры тибез, яһиллык осыры, ягъни ислам дине ингәнгә тиклем гарәптәр бик күп шарап эсерләр ине. Улар менә шул эскесе халык булып танылгандар, мәшһүрҙәр ине. Һәм инде Коръән Кәрим төшкәндән һуң, Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә менә ошо хәмерде, я булмаһа исерткес исемлектәрне тойгандан һуң, гарәптәр эскелектән баш тарттылар һәм Аллаһ Тәгаләгә карата итәгатьлек күрһәттеләр. Ысынлап та, әлеге көндә әгәр без сагыштырмаса караһак, гарәп илдәрендә булһын, мусулман илдәрендә безнең эскелек башка илдәр менән караганда күпкә азрак юк дигән кемәлдә лә. Һәм инде менә тап ошо сәбәбе Коръән Кәримдең төшүе һәм ошо Коръән Кәримгә гарәп халкының итәгатьлек кылуы, ягъни ошо аяттарны кабул итеп, Пәйгамбәребезнең һәм Коръән Кәримдең тыюын кабул итүе. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов артабан әйтә, менә ошо исерткес исемлектәр, улар бик күп проблемаларның нигеҙендә тора. Ысынлап та, әлеге көндә был бер кемгә лә сер түгел, бер кемгә лә уны тәфсирләп аңлатырга кәрәкмәй. Күп булган безнең, бөтә булган енәятебез булган, төрле проблемаларыбыз, айырышыуҙар, ғаилә мәсьәләһендә булһынмы, ғөмүмән йәмғиәт өлкәһендә булһынмы, ниндәй генә проблема килеп сыҡһа ла, ҡыҙғанысҡа күрә, уның күбеһенең нигеҙендә ошо эскелек тора. Һәм шулай булған да электән дә.
мөхтәрәм ямәгать. Был турала Ризаетдин Фәхретдинов былай дип яза. Заманыбыз табиптарының береһе тарафынан тәртип ителгән бер рисалә дигән инде берәй хезмәттә, фәнни хезмәттә ошондай һүзләр бар ди. Бөгөн Европа һәм Америкала ифрат дәрәҗәдә булган юксыллыктың сәбәбе исерткес эсеүдер. Ягъни бөтә булган күп проблемаларның сәбәбе ул исерткес эсеүдәләр, хәмер эсеүдәләр ди. Һәм инде менә шул исерткес эсеү гадәте карттардан яшьтәргә, ата-әсәнән балаларга мирас булып кала ди. Кызганычка күрә ысынлап та шулай, чөнки бала кеше ул үзенең ата-әсәһен өлгө күрә, ата-әсәһенең кылыгын үзләштерә. Һәм инде кызганычка күрә эскелектә тап менә Риза казый әйтмешләй, ата-әсәнән, ата-бабанан мирас булып калып бара. Исерткес менән бәйле булган гаиләләрдән кыз алу һәм өйләнү асла ярамый ди. Асла дигәне ягъни бөтенләй. Димәк, менә Ризаетдин Фәхретдинов был мәсьәләгә бик каты кагыла. Һәм әйтә инде, әгәр дә инде ата-әсәһе эскелек менән бәйле икән, был гаилә менән никахлашмагыз, ул гаиләнән кыз алмагыз дигән фикердә әйтә. Һәм артабан бик кызыклы мәгълүматты килтерә. Америкала Бостон калаһында бер гаиләлә 50 ел мөддәтендә, 50 ел дәвамында 21 үлем теркәлгән. Һәм был 21 үлемдән бөтәһе лә үз-үзенә кул һалу булган. Үз-үзенә кул һалу. Бер гаилә 50 ел дәвамында 21 тапкыр үлем һәм бөтәһенең дә сәбәбе менә шул үз-үзенә кул һалу. Ә был кул һалуның сәбәбе булып тап менә шул эскеселек торган дип билдәләй Ризаетдин Фәхретдинов. Ягъни, димәк, бер гаиләне шулай күзәтеп баргандар һәм ошонда булган 21 үз-үзенә кул һалуның бөтәһенең дә нигеҙендә торган эскелек, кызганычка күрә. Һәм шуға күрә лә инде исерткес эсеү Ризаетдин Фәхретдинов бында аракы я булмаһа башка шарап һәм һыра кеүек эсемлектәр тураһында гына һүҙ бармай ди. Ә шулай ук башты, кешенең башын томанлай торган, шул ук алкоголь кеүек тәэсир иткән бүтән әйберҙәр дә тыйыла ди. Һәм инде ул мисал итеп килтерә монда, афьюн дип әйтә инде, я булмаһа монда наркотик тураһында һүҙ бара, безнең телебеҙ менән әйткәндә, наркотиктарҙы ашау, улар менән булышыу, шулай ук ислам шариғаты буйынса тыйылған ди. Һәм инде артабан тағыла Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, менә шул Америкалағы булған тәжрибәнән сығып, Америкала ҡайһы бер вилаяттар, штаттар була инде, исерткес эсеүҙе зарарлы ғаиләләрҙән һанап, ҡатындарына талаҡ бирҙеләр ди. Димәк, ҡасандыр менә ошо тап эскелек сәбәпле ҡатын-ҡыҙҙарына талаҡ биреүҙәр, айырылышыуҙарҙың барлығын Ризаетдин Фәхретдинов әйтә. Ҡыҙғанысҡа күрә, әлеге заманыбыҙҙа был һүҙҙәрҙе яҙғандан һуң, 100 йыл үткәндән һуң, беҙ ошо проблеманың тағы ла ҙурыраҡ масштабта булыуын күрәбеҙ. Һәм ҡыҙғанысҡа күрә, уның арта барыуы ла күҙәтелә. Артабан Ризаетдин Фәхретдинов тағы ла ныҡ итеп мында иғтибар итә менә шул наркотиктарға. Ул осорҙа ысынлап та бәлким наркотиктар ул тиклем таралмаған булғандар, әммә әлеге көндә менә шул наркотиктың ниндәй генә төрҙәре юҡ, кешенең башын томалаған, кешене иҫерткән, уның аҡылын томалаған, иҫ китмәле күп төрлө матдәләр бар. Һәм инде шуларҙың барыһы ла динебеҙҙә ҡыяс нигеҙендә, аналогия нигеҙендә улар беҙҙең тыйылған. Сөнки хәрәм кешенең башына менә шул кешенең башын томалаған әйберҙәрҙең береһе булып тора. Һәм инде артабан Ризаетдин Фәхретдинов әйтә, менә ул осорҙа табиптар үҙҙәренең рецепттарына кешене дауалаған ваҡытта әгәр ҙә инде риза булмаһалар, был осраҡта афьюн йотоу, я булмаһа ул осраҡта афьюн тураһында һүҙ бара йотоу, ислам шариғатына күрә дөрөҫ булмаһа кәрәк. Һәм ысынлап та беҙ менә ул тағы ла берҙе ошо әйбергә иғтибар итә, нисек итеп беҙҙең наркотиктарҙың тыйылған булыуына күп-күп тапҡыр менә ошо хеҙмәтендә ул баҫым яһай. Һәм тағы ла бер ошондай һүҙҙәрҙе килтерә. Ул һүҙҙәрҙе мөхтәрәм йәмәғәт барыбыҙ да белергә тейешбеҙ. Үҙек инә алмаған урындарға шайтан иң беренсе иҫерткес ебәрә лә, унан һуң үҙе инә ти.
кайдалыр шайтандың көсе йетмәһә, я булмаһа кайдалыр ул кемделер насарлыкка, гунахка этәрергә теләһә, был осракта иң беренче исерткес исемлек ибарәти. Ысынлап та без әйтүебезсә, әлеге вакытта менә төрле тормышыбызда төрле проблемалар булып тора. Шул ук гаилә мәсьәләсенә килгән айырылышулар, төп сәбәбе кызганычка күрә искелек. Артабан без күрәбез төрле җинаятлар кылына. Төп сәбәбе искелек. Авариялар булып тора юлларда йөргәндә, төп сәбәбе искелек. Һәм башкалары. Ханай китһәң, бөтәһенең дә тиерлек, күбеһенең тиерлек нигезендә бына ошо искелек тора. Һәм ысынлап та, әгәр дә инде шайтан ниндәйдер гаиләне таркатырга теләһә, унда ир менән катынды талаштырыр өчен үзенә лә кысылһа түгел. Әгәр дә уларның береһе менә шул искелеккә һабыша икән, гаилә үзенән үзе юкка сыга. Шулай ук ниндәйдер махсус кешене кайдалыр барып җинаят кылдырырга ла кирәк түгел. Әгәр дә инде уның ул исерткес исемлек эсә икән, артабан ул үзе барып ниндәйдер бер җинаят кыла. Кызганычка күрә, менә шундай зур булган проблемаларның береһенә без әле лә кабаттан кагылабыз. Касандыр 100 ел элек Ризаетдин хәзрәт уга кагылган булган, һәм ысынлап та проблема кызганычка күрә юкка сыкмаган. Сәбәбе хәдисебездә Пәйгамбәрбез әйткән, әз миқдарда тыелган әйбер, күп миқдарда тыелган әйбер, әз миқдарда ла тыелган ти. Менә бик мөһим һүзләр, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки әлеге вакытта бездә культуралы эсеү дигән бер төшенчә яшәп килә. Ягъни кайһы бер кешеләр әйтә, мин бит эскесе түгел, мин бит шешә аракы эчмәйем, мин байрамдарда гына, кәрәк сакта гына бына бер рөмке гына, 2 рөмке гына әсәм һәм башка дип хәбәр һөйләйдер. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең һүзен онытмаyak, мөхтәрәм җәмәгать. Күп миқдарда тыелган әйбер, әз миқдарда ла бер тамсы булһын, 100 грамм булһын, бер шешә булһын, ярты шешә булһын, бер рөмке булһын, улар тыелган. Пәйгамбәрбезнең ошо һүзен тоткан вакытта безнең эскеселек булмас ине халкыбызда. Менә ябай мисал Ризаетдин Фәхретдинов килтерә, гарәп халкы иң эскесе булган халык әлеге вакытта иң эсмәгән халыктар рәтендә. Сәбәбе Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең ошо һүзенә тугры калу, Коръән Кәримдәге исерткес исемлекләрдә тыйган аяттарга итәгатьлек кылу. Шуңа күрә лә инде без яхшы беләбез, әгәр дә инде менә ошо культуралы эсеү дигән әйбердән дә нигездән без юкка сыгарһак, һәм инде үсеп килгән яшь буынга ла шундай тәрбия бирһәк, киләсәктә безнең милләтебездә саф сәламәт булган, эскелектән ярак булган, айык акыл йөрөткән буын үсеп сыгыр дигән өметтәбез. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Артабан киләһе хәдистә Пәйгамбәрбез булай дип әйтә. Инна абаррал бирри силатул валади ахла видди абиһи. Буның тәрҗемәһе Ризаетдин Фәхретдинов тарафынан ошолайрак яңгырый. Изгелекләрнең изгеһе бала үз атаһының дуҫтарын якын күреү һәм катнашып йөрүдән гыйбрәттер ди. Ысынлап та Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм беләмендә ул ошондай һүзләр менән әйтә. Димәк, абаррал бирри, ягъни бир дигән һүз әгәр дә бында менә шул изгелек, яхшылык дигән мәгънәне күрһәтһә, бында уның абарра дип уны тагы көсәйтә. Яхшылыктарның иң яхшыһы, изгелекләрнең иң изгеһе дигән мәгънәлә. Һәм ошо гамәл ниндәй инде ул? Ул да булһа, һинең атайыңдың дуҫтары булган, тугандары булган кешеләр менән яхшы мөгамәлә булу. Гомумән безнең ислам дине ата-әсәгә карата бик зур игътибар бүлә. Һәм инде хатта Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә миңа гыйбадәт кылыгыз һәм ата-әсәгезгә итәгать күрһәтегез дигән һүзләр искитмәле зур роль уйнай. Иң беренче Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылудан эргәһендә тора ата-әсәгә карата булган ихтирам, уга карата булган итәгать. Һәм шуңа күрә лә инде менә бу хәдистә Пәйгамбәрбез әйтә, үзегезнең атайыгызның якындарына карата хөрмәт күрһәтегез ди. Һәм Ризаетдин Фәхретдинов бу хәдискә шәрх кылган вакытта әйтеп китә, әгәр дә бу ниндәйдер кешенең атаһы тере булһа ла,
хатта ул вафат булган хәлдә лә, әмма уның дуҫтары булһын, яҡын туғандары, ҡәрҙәштәре, уның аралашҡан кешеләренә ҡарата хөрмәт күрһәтергә кәрәк. Һәм артабан былай тип әйтә инде: дуҫтарына яҡшылык күрһәтеү, уларҙы дуҫ күреү, саҡырып ҡунаҡ итеү, бүләктәр биреү кеүек нәмәләр менән уларҙың күңелдәрен табыу ләзем, яғни кәрәкле, мотлаҡ эштәр ти. Шуға күрә лә инде бына үҙебеҙҙең атайҙарыбыҙға ҡарата ғына яҡшы мөнәсәбәттә түгел, ә уның туғандарына, яҡындарына, дуҫтарына ҡарата ла яҡшы мөнәсәбәттә булырға ҡуша беҙгә ислам динебеҙ. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов быға өҫтәп тағы ла әйтә: был эш атайға ғына хас түгел, бәлким әсә хаҡында ла шулайҙыр ти. Һәм инде ул Сахих Мөслим шәрхендә дигән һүҙҙәр килтерә. Яғни ошо хәдискә ҡарата булған башҡа комментарийҙарҙа, шәрхтәрҙә әсә кешегә лә ошондай уҡ мөнәсәбәт булырға тейеш дигәнде әйтә. Яғни әсәй кешенең дә яҡындары, туғандарына ҡарата беҙҙең мөнәсәбәтебеҙ яҡшы булырға тейеш. Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм менә шуға беҙҙе өйрәтә. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Киләһе 67-нсе хәдистә Пәйғәмбәребеҙҙең түбәндәге һүҙҙәре килтерелә. Инна ахвафа ма атағауафа ағала уммати ашширку биллахи ама инни ласту aqul يعبدون شمسا ولا قمرا ولا وثانا ولكن أعمالا لغير الله وشهوة خفية. Яғни бұл һүҙҙәрҙе тәржемә иткән ваҡытта Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм былай тип әйтә: Тимәк, мин үҙемдең өммәтем өсөн ҡурҡҡан әйберҙәрҙең береһе ул да булһа ширк. Ширку билләһ. Яғни ширк дигән һүҙ тураһында беҙ инде быға тиклем ҡараған хәдистәрҙә лә әйтеп үткәннек. Ул да булһа Аллаһ Тәғәлә менән бер рәттән башҡа аллаларға, йә булмаһа башҡа илаһтарға мөрәжәғәт итеү, уларҙан ярҙам һорау, яғни Аллаһ Тәғәләнең янына иптәшлек итеп тағы ла кемделер ҡуйыу. Һәм инде бына Пәйғәмбәребеҙ әйтә: минең иң ҡурҡҡан әйберҙәремдең береһе ошо ти. Яғни минән һуң йәшәгән өммәтем ширк ҡылырҙар ти. Яғни Аллаһ Тәғәләнән тыш башҡа илаһтарға табынырҙар тигән һүҙгә тура килә. Әммә артабан хәдистә аңлатып китә. Бында мин ҡояшҡа йәки айға, йә булмаһа башҡа һындарға ғибәҙәт ҡылырҙар тип әйтмәйем ти. Ә Аллаһ Тәғәләнең ризалығынан бигерәк башҡа маҡсаттар өсөн ғәмәл ҡылырҙар һәм йәшерен булған нәфселәргә әсир булырҙар тип ҡурҡам ти. Ысынлап та, тимәк, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: иң ҡурҡҡан әйберем ул да булһа ширк. Әммә тура мәғәнәлә түгел. Ысын мосолман кеше, диндә булған кеше, диндә өйрәнгән кеше Аллаһ Тәғәләне һис башҡа бер кемгә лә ғибәҙәт ҡылмай. Һәр беребеҙ ҡабатлаған, һәр беребеҙ белгән «Лә иләһә иллаллаһ» дигән һүҙҙәребеҙҙә лә беҙ әйтәбеҙ: Аллаһ Тәғәләнән башҡа һис бер илаһ юҡ. Аллаһ Тәғәлә берәү генә. Тик уға ғына ғибәҙәт ҡылабыҙ, тик унан ғына һорайбыҙ. Менә беҙҙең шул уҡ Фатиха сураһында ла: «Ийяка нәғбуду ва ийяка нәстәғин». Тик һиңә генә ғибәҙәт ҡылабыҙ һәм һинән генә ғәфү итеүеңде һорайбыҙ, һинән генә ярҙам һорайбыҙ дигән мәғәнәлә беҙ доғаларҙы йыш ҡабатлайбыҙ. Шуға күрә лә Пәйғәмбәребеҙ әйтә: менә шундай мосолмандар тота килеп айға, ҡояшҡа, йә булмаһа ниндәйҙер таштан булһын, ағастан булһынмы, башҡа әйберҙән яһалған һындарға улар Аллаһ тип ғибәҙәт ҡыла башламаҫтар ти. Ысынлап та шулай. Әммә иң ҡурҡынысы ул да булһа, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: Аллаһ Тәғәләнең ризалығынан тыш ниндәйҙер ғәмәлдәр ҡылырҙар. Һәм уларҙың маҡсаттары икенселәй булыр ти. Һәм менә быны инде Ризаетдин Фәхретдинов рыя тип атаған. Ысынлап та рыя тигән беҙҙең шундай төшөнсә бар. Ул да булһа кешеләр алдында маҡтаныу, ике йөҙлөлөк дигән мәғәнәләргә тура килә. Яғни кеше күңелендә бөтөнләй икенсе маҡсат менән, әммә кешеләр алдында ул уны әйтерһең дә Аллаһ Тәғәләнең ризалығы өсөн эшләгән кеүек ҡылана. Бына ошо әйбер тураһында һүҙ бара. Һәм ысынлап та уның турала башҡа хәдистәрҙә лә әйтелә. Бына ошо ширктең ике төрө була тип.
ширк я булмаһа Аллаһ Тәгалә тиңдәшлек килтерүҙең һәм инде асыҡ ширк я булмаһа асыҡтан асыҡ тиңдәшлек килтереү, әлбиттә, әгәр дә кеше Аллаһ Тәгалә менән бер рәттән башҡа ниндәйҙер илаһтарға, үҙе уйлап сығарған илаһтарға тип әйтәйек, табына башлаһа. Был асыҡ тиңдәшлек, ширк тип атала. Әммә шулай да йәшерен ширк тураһында ла һүҙ бара хәдистәрҙә. Һәм инде ғалимдар әйткәнне, йәшерен ширк, йәшерен тиңдәшлек килтереү Аллаһ Тәгаләгә, ул да булһа менә ошо рыя. Я булмаһа Аллаһ Тәгаләнең ризалығы өсөн түгел, ә кешеләрҙең ризалығы өсөн ниндәйҙер ғибәҙәттәрҙе башҡарыу. Кешеләр алдында үҙеңде күрһәтеү, ике йөҙлө булыу, менә шуны ҡайһы бер ғалимдарыбыҙ хәдистәргә таянып әйткәнне, ул инде йәшерен ширктарға инә тип. Шуға күрә лә иң ҡурҡынысы ысынлап та Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғаләйһи вәсәләм әйткәненсә бына ошо. Сөнки әгәр дә беҙ асыҡ ширк тураһында һөйләһәк, мында барыһы ла аңлашыла. Әгәр дә инде кеше Аллаһ Тәгаләнән башҡа илаһтарға табына башлай икән, тимәк, уның дөрөҫ юлда булмағаны, ул уны үҙе лә аңлай, башҡалар да аңлай, мында барыһы ла асыҡ. Әммә әгәр дә кеше үҙен мосолман һанап, үҙен Аллаһ Тәгалә ҡаршыһында ғибәҙәттәр ҡылыусыларҙан һанаһа, әммә шайтан уны бына ошо өлкәгә алып инеп китһә, йәғни ул ике йөҙлөгә әйләнһә, бына быныһы кеше үҙе лә һиҙмәүе ихтимал, һәм башҡа кешеләр ҙә уны күрмәүе ихтимал, һәм шуға күрә лә башҡа кешеләр уны аңламау, күрмәү сәбәпле уға нәсихәттәр ҙә эшләй алмай. Әгәр дә инде ул асыҡтан асыҡ Аллаһ Тәгаләнән башҡа илаһтарға ғибәҙәт ҡыла башлаһа, уны уратып алған мосолман йәмғиәте бар. Улар уға нәсихәттәр әйтеп, уны улар тура юлға өндәп, уға кәрәкле мәғлүмәтте еткерерҙәр, уны дөрөҫ юлға баҫтырырҙар. Бына әгәр дә кеше ике йөҙлө булһа, уның ике йөҙлө икәнен үҙенән тыш бер кем дә аңламай. Һәм шуға күрә лә уға нәсихәттәр ҙә, я булмаһа бына ошондай тура юлға күрһәтеүселәрҙең дә булмауы ихтимал. Шуға күрә лә инде Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғаләйһи вәсәләм әйтә, иң ҡурҡҡаным өммәтем өсөн бына ошо ике йөҙлөлөктөр ти. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов бының тураһында бик күп кенә әйтеп үҙенең хеҙмәтендә миҫалдар килтерә, әйтә, һәм инде Имам Ғазалиның Ихья китабында булһын, уның башҡа хеҙмәттәрендә булһын, ошо рыя тураһында бик күп ентекле яҙылған ти. Шуға күрә лә инде менә ошо хеҙмәттәрҙе лә беҙгә тәҡдим итеп китә. Һәм артабан ошондай миҫалдар килтерә. Рияның иң насары, иң зарарлы булғаны дин исеме менән ике йөҙлөлөк күрһәтеү. Ысынлап та, әгәр дә донъя эштәрендә кеше ике йөҙлөлөк күрһәтһә, уныһы бер хәл. Әммә дин өлкәһендә ике йөҙлөлөк күрһәтһә, быныһы күпкә ҡурҡынысыраҡ. Һәм артабан былай тип әйтә Ризаетдин хәҙрәт: үҙҙәре ғәйбәт һөйләйҙәр, һүҙ йөрөтәләр, көнләшәләр, хәрәм эштәр ҡылалар, проценттар алалар, риба бирәләр һәм башҡа төрлө насарлыҡтар эшләйҙәр. Әммә улар инде дин исеменән имеш тә үҙҙәрен яҡшы итеп күрһәтәләр, ошо әйберҙәргә ҡаршы сығалар ти. Менә үҙе шул уҡ эштәрҙе ҡыла, әммә кеше алдында дин исеменән әйтә инде, улар тыйылған, уларҙы эшләргә ярамай һәм башҡалары. Менә шуға күрә лә ошо ике йөҙлөк күрһәтеү бигерәк тә дин өлкәһендә ҡурҡыныс тип әйтә Ризаетдин Фәхретдинов. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Артабан киләһе хәдистә Пәйғәмбәребеҙ былай тип әйтә: «Инна атияба ма акала раджулу мин касбихи ва инна валадаху мин касбихи». Был хәдистең мәғәнәһен Ризаетдин Фәхретдинов былай тип аңлата: кешенең иң ләззәтле һәм хәләл ашы үҙ кәсебе менән тапҡан ризыҡтыр. Кешенең балаһы ла үҙ кәсебенән хисапланалыр, һаналалыр тигән мәғәнәлә. Ысынлап та, әлбиттә, был темаға Ризаетдин Фәхретдинов хәдистәр килтергән быға тиклемдә. Яғни, иң татлы ризыҡ һәм иң хәләл булған ризыҡ, әлбиттә, кешенең үҙ көсө менән тапҡан, үҙ көсө менән эшләп тапҡан, үҙ көсө менән эшләп тапҡан ризыҡтыр. Һәм инде тағы ла бында хәдистең аҙағында шундай һүҙҙәр килә әйтеүебеҙсә, кешенең балаһы ла үҙ кәсебенән һанала ти. Һәм ошо мәсьәләгә Ризаетдин хәҙрәт туҡтап, былай тип әйтә: кәрәкле ваҡытта, әгәр ҙә бик кәрәкле шундай осраҡ тыуа икән,
Бұл осрақта атай кеше үдінің улының мал мүлкәтен алырға рұқсат ителә. Әгәр дә бик кәрәкле осрак икән, атай кеше үдінің балаһының мал туарын, мал мүлкәтен дип әйтәйенде, үденә алып, уны куллана ала. Кәрәкле урында әлбиттә. Һәм инде әлбиттә бында Ризаетдин Фәхретдинов тагыла килтереп китә, һәр вакыт ул ир кеше булһын, атай кеше үденең ошо балаһының мал мүлкәте минеке дип уга һалышырга, һәр вакыт уның мал мүлкәтен тартып алып торырга тиеш дигәнде аңлатмый ди. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләмнең ошондай һүзләре бар. Һәм артабан янә лә Ризаетдин Фәхретдинов ошо хадискә шәрх кылган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу галейһи ва сәлләмнең янә бер хадисен килтерә. Бұл хадискә ярашлы бер кеше килеп Пәйгамбәрбезгә булай дип әйтә: "Минең малым да, мал мүлкәтем дә, балаларым да бар. Атам иһә минең мал мүлкәтемде алырга ниятләй", дип уга шикаят итә. Я булмаһа, безнеңсә жалоба була инде, шикаят итә. Ошаклай, Пәйгамбәрбезгә зарлана шулай дип. Һәм Пәйгамбәрбезнең һүзләренә игътибар итәйек, мөхтәрәм җәмәгать. "Анта ва малук ли абик", һин үҙең дә һәм һинең мал мүлкәтең дә атайыңдыҡы ди. Һәм шуға күрә лә инде бында әгәр дә уның атаһына ысынлап та кәрәкле вакытта икән, ул үҙенең улының мал мүлкәтен алырга хокуклы. Һәм ысынлап та без беләбез, ата әсәйгә карата әйтеүебезсә, ислам динендә иҫ китмәле ҙур хөрмәт күрһәтелә. Һәм шуға күрә лә инде әгәр дә балалар үҙ аллы аҡса эшләй башлаһалар, кәсеп итә башлаһалар, улар оноторға тейеш түгел. Ошо кәсебендә, ошо аҡсалары ниндәйҙер уның бер өлөшө уларҙың атаһының хоҡуғында, улар атаһының мөлкәте булып һанала. Һәм бына ошо хадис тураһында һөйләшкән ваҡытта Ризаетдин Фәхретдинов йәнә лә бер миҫал килтерә. Ул да булһа инде бына ошо беҙҙең темаға ҡарата, яғни иң яҡшы ризыҡ һәм иң хәләл ризыҡ ул кешенең үҙе эшләп тапҡан, кәсеп итеп тапҡан малылыр тигән һүҙгә килгәндә, ошондай бер хадис килтерә. Был билдәле хадис. Пәйғәмбәребеҙҙең эргәһенә бер кеше килеп, ул инде бына шул үҙенең нимәһенә, аҡсаһының булмауына зарланған. Һәм инде Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу галейһи ва сәлләм уға уның булған әйберҙәрен һатып, уға үҙ ҡулы менән балта һатып алып бирә. Һәм әйтә инде, ошо балта менән тауҙан утын киҫеп алып кил дә һәм баҙарҙа уны һат. 15 көн үтмәй тормайынса беҙҙең яныбыҙға килмә тигән. Яғни, тимәк, кемдер аҡса һорап, хәйер һорап килгән ваҡытта Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу галейһи ва сәлләм һораған: "Һинең ниндәй әйберҙәрең бар?" Уның булған әйберҙәрен, ниндәйҙер үҙенә кәрәкмәгән тип әйтәйек, көндәлек тормошта кәрәкмәгән әйберҙәрен һатып, ул аҡсаға Пәйғәмбәребеҙ үҙе, үҙ ҡулдары менән тип әйтәйек, балта һатып алып, уны уға тапшырған. Һәм менә ошо балта менән утын киҫеп һатып, аҡса эшлә тигән. Һәм инде 15 көн үткәндән һуң ғына һин беҙгә килерһең. Яғни, ошо 15 көн дауамында кәсеп менән бул. Яғни, бына бында 15 көн тигән һүҙ ҙә ул бушҡа ғына күрһәтелмәгәндер инде. Кеше бер кем, бәлким, ағас киҫеп алып килер ҙә, утынымды алманылар, аҡса эшләй алманым тип, икенсе көнөнә зарланып килмәһен өсөн. Шуға күрә лә инде менә һәр бер кеше ризыҡты тап ошо үҙ эше менән, хәләл юл менән табырға тейеш. Сөнки беҙ һеҙҙең менән быға тиклем дә һөйләштек инде, хәләл тигән һүҙ ул беҙҙең динебеҙҙә киңерәк мәғәнәгә эйә. Беҙ инде хәҙер инде күп осраҡта хәләл тигәнде ошолай аңлайбыҙ. Магазинға ингән ваҡытта, ниндәйҙер ризыҡты алған ваҡытта хәләл тигән яҙыуы бармы? Булһа хәләл, булмаһа хәләл түгел тигән, ҡыҙғанысҡа күрә шулай тип тә беләбеҙ. Әммә хәләл ризыҡ ул йәнә лә дөрөҫ юл менән табылған. Әгәр ҙә инде менә шул хәләл тип яҙылған, хәләл тамғаһы булған ризыҡты кеше урлап ала икән, я булмаһа башҡа төрлө дөрөҫ булмаған юл менән, я булмаһа урланған аҡсаға һатып ала икән, унда нисек кенә һәм ниндәй ҙурлыҡта ғына хәләл тигән һүҙҙәр яҙылмаһын, был инде харамға әйләнә. Шуға күрә лә хәләл тигән әйбер ул беҙҙең бик киң әйбер, мөхтәрәм йәмәғәт. Уның турала беҙ һеҙҙең менән быға тиклем һөйләшеп киткән инек. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Киләһе 70-нче хәдистә Пәйғәмбәребеҙҙең түбәндәге һүҙҙәре килтерелә. Инна хуснал ғахди минәл иман.
Пәйғәмбәребезнең был һүҙҙәрен Риза ҡазый былай дип тәржемә итә: хөрмәтләрҙе риғаят ҡылыу һәм вафалы булыу имандандыр. Ысынлап та бына бында, тимәк, кешегә ҡарата хөрмәт күрһәтеү тураһында һүҙ бара. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов үҙенең был хеҙмәтендә ошо хадисты аңлатҡан ваҡытта анабыҙ, тип әйтәйек, Пәйғәмбәребез саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләмдең тәүге ҡатыны булған Хәдисә тураһында һүҙ йөрөтә. Ғәрәп телендә Хадиджа тигән исем килә, беҙҙең башҡорт телендә уны Хәдисә тип тә әйтәләр, шуға күрә лә Хәдисә анабыҙ тип әйтәбеҙ, ошондай һүҙҙе беҙ ҡулланабыҙ. Менә шул Хәдисә анабыҙ тураһында миҫалдар килтереп һәм нисек итеп Пәйғәмбәребез саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләмдең уға ҡарата хөрмәтен күрһәткәне тураһында әйтә. Һәм инде бер тапҡыр Пәйғәмбәребез саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләмгә ниндәйҙер бер ҡарсыҡ, әбей килә, һәм инде ул әбейгә ҡарата Пәйғәмбәребеҙ бик тә ихтирамлы була, уның хәлен һораша, уның был тормошон һораша, хәлдәрен һораша. Һәм инде аҙаҡтан был ҡарсыҡ сығып киткәндән һуң Ғаиша, Пәйғәмбәребеҙҙең шулай ҡатыны булған Ғаиша анабыҙ Пәйғәмбәрҙән һорай: ниндәй был ҡарсыҡ ине? Дип һорай, сөнки ул бик ныҡ хайран ҡала Пәйғәмбәребеҙҙең уға ҡарата булған итәғәтенән. Һәм инде Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләм әйтә инде, был ҡарсыҡ ҡасандыр Хәдисә менән Хәдисә ваҡытында беҙгә килеп йөрөй ине тигән. Яғни ул Хәдисәнең бер танышы булған кешеләренең береһелер. Һәм инде ысынлап та менә инде уның үҙенең тәүге ҡатыны Хәдисә күптән вафат булыуына ҡарамаҫтан, уның яҡындарына ҡарата хөрмәт күрһәткән Пәйғәмбәребеҙ Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләм. Һәм шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдинов йәнә лә бер хәдисте килтерә. Был хәдистә Ғайша анабыҙ әйтә: мин Пәйғәмбәребеҙҙең башҡа һис бер ҡатынына ла ул ҡәҙәре көнләшмәнем Хәдисәгә ҡарата көнләшеүгә ҡарағанда ти. Яғни Ғайша анабыҙ әйтә, Пәйғәмбәребеҙҙе мин бер кемгә ҡарата ла бәлким ҡыҙғанманым, йә булмаһа көнләшмәнем Хәдисәгә көнләшкән кеүек ти. Әммә мин Хәдисәнең тере булғанын күрмәнем ти. Сөнки ысынлап та Ғайша ул бик йәш булып ҡала һәм Хәдисәне ул күрмәй, улар бер осорҙа йәшәмәй. Әммә шулай да ни өсөн уны көнләшкән һуң? Сөнки Пәйғәмбәребез саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләм үҙенең менә шул тәүге ҡатыны Хәдисә анабыҙ тере булмаһа ла, уның туғандарына ҡарата, уға ҡарата һәр ваҡыт менә шундай хөрмәт күрһәткән. Һәм тағы ла инде шулай Ғайша анабыҙ әйтә, Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләм һәр ваҡыт Хәдисәнең исеменән уны иҫкә алыу ғына түгел, ә шулай уҡ уның исеменән ҡорбан да салыр ине тигән. Һәм шулай уҡ уның итен Хәдисәнең дуҫтарына, таныштарына, туғандарына ебәртә торғанын, хәйер итеп, садаҡа итеп тә. Һәм шуға күрә лә менә ошо Ризаетдин Фәхретдинов Пәйғәмбәребеҙ саллаллаһу ғаләйһи ва сәлләмдең нисек итеп үҙенең ҡатынына, ул инде вафат булыуына ҡарамаҫтан, ул инде баҡыйлыҡҡа күсеүенә ҡарамаҫтан, уның туғандарына ҡарата, уға ҡарата хөрмәт күрһәтеүе тураһында беҙгә бәйән итә. Һәм шулай уҡ Ризаетдин Фәхретдинов ул үҙе лә яҙыусы кеше булараҡ, үҙе лә әҙәбиәтте һөйгән кеше булараҡ һәм ошондай шиғыр юлдарын килтерә. Был шиғырҙа ошондай мәғәнә һалынған. Мәжнүн, беҙ беләбеҙ, Ләйлә һәм Мәжнүн дастаны бар. Менә шул Мәжнүн сәхрәлә йөрөгән ваҡытында бер этте күреп ҡала. Һәм был эткә инде ул этте үҙенең эргәһенә саҡырып, уға ашарға бирә һәм ашағанда инде үҙенең менә күлдәгенә, итәгенә аҙыҡты һалып, шунан ашата. Һәм быны күргән башҡа кешеләр быға бик аптырап, уға шелтә яһайҙар. Ниңә һин ул эткә ҡарата ул ҡәҙәре хөрмәт күрһәтәһең, үҙеңдең итәгеңдән кейемеңә һалып уға ашарға бирәһең тигәндә, Мәжнүн былай тип әйтә: сабыр итегеҙ, минең быға ғөҙөрөм бар, яғни сәбәбем бар. Минең күҙҙәрем шул этте бер тапҡыр Ләйлә тора торған урамда күргән инем. Шул йәһәттән ул эт миңә бик тә яҡын һәм мөхәббәтле ине ти. Әлбиттә, бында саҡ ҡына бер романтика, мөхәббәт күҙлегенән был мәсьәлә аңлатылған. Әммә шулай да иғтибар итегеҙ, мына ошо Мәжнүндең һүҙҙәрен Ризаетдин Фәхретдинов беҙгә бушҡа ғына килтермәй. Ошо этте үҙенең һөйгәненең урамында күргән сәбәпле генә уға ҡарата хөрмәт күрһәтә. Яғни беҙҙең бер остоҡ ҡына сәбәбебеҙ булһа ла,
без шул кешеләргә карата һәм инде кайһы бер сакта кешеләргә генә түгел, хайваннарга карата ла хөрмәтебезне күрсәтергә тиешбез. Димәк, шулай итеп, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә кешеләргә карата хөрмәт күрсәтергә кушкан. Һәм инде Ризаетдин Фәхретдинов менә ошо хадис шәрифтәрдә һәм ошо башка мисалларда әйтә инде, безнең әгәр дә кемгәлер хөрмәт күрсәтергә бәләкәй генә бер сәбәбебез дә булһа, ошоны кулланып, уга карата хөрмәт күрсәтәйек. Чөнки бу имандан, иманыбызның бер өлеше.